Trí, dó, náid, bew, tásúil agam, haló, bhríon an seo ag léamh na Nuachta as Meiriceá. Don séúla febhra seachtaíoch tá clúdach an nuachtáin clúdathe le pictiúí de Inimirce barálú a ceadaí uisteach faoi dheire nuair cathú rialúchain áardú feimúchain Donald Trump amach faoi Inimirce agus ar héit agus gur ligú daoine ar eis isteach. So mar hampla in Oirbheart JFK chunaiceamar an Dr. Kamal Fadlala ó Sudan sáinniu, sé sin a fágúin áit a charta sa túdáin ó chuirte thuirt ar a bháthir. In Oirbheart Dulles in Washington bhí facas mrá Islamacha ag fáiltú raibh seanmháthir ceadaí ó eis isteach faoi dheire tar éis de cuairte thuirt ar a bhaile san Iarraich agus Los Angeles Sahar Muranovich a dheangal linn drifur Sarah Yarjani nuair a ligú ar eis isteach ise. Scéalta trúbhéalacha ach chuireann na ceartaíad faoi dheire nach eisteach gur bhfuil gach cuma ar Meiriceá faoi láthair go bhfuil an tír ag troid in aghaidh an uachtaráin ar son an chirt. Tá áardú an Nuacht tar éis rabharta scaoile de Inimirce nó daoine a ráchónaí orthu Meiriceá agus nóir ceadaí ó eis isteach ag filiú ar an tír arís feictear grúpaí ag strachailt chun dídeanathe a chur ar Tleán os clíonn an scéal faoi seo ag campa dídean brothlach ar theorainn ar a teorainn idir an Chéine agus an Tomáil agus áit rá cúpla scór smálach chua tríd na scrúdathe slándála agus leiis deirí sular dúrú leog raibh ceadach go taisteal i ráig go Meiriceá. Tá an uachtaránacht á hástáil faoi láthair leis an cás cinniúnach seo leis a goibhlint seo is sais baireann á fola é an áiríre Mariaal ar Inimirce. Arís feictear Trump ag cáine brethúna agus reachtóirí ag léirú imní ach tá an tuachtarán Trump ag brúchan cín agus ag íre comhharántais leis na cuairteanlaí gan éach gá heachtan isteach in uachtaránacht
agus is túr dáracha é seo do bhlianta chahannaí dríthúile idir rialtas atá meáte an ábhard ratha a bhrise go háirithe I dtíobh teorannachaí na cúcht feidhmiúcháin. Tá a caint buí neamhiniúlacht hena féin agus bárthaisleacht agus tá ag rá go gatha an túchtarán agus iran éichint a thabhairt an Oirbheartaíocht go háirithe I ndiaidh na bárthaisli seo go léir. Tá fiú na cúntóirí ag léirú imní faoin na bhfuil siúl. Idir an dálín tá an ceannaire é féin frostrathe mar gheall an rudí móra atá sé gur déanamh agus na deacrachtaí atá aige iad a chur grís. As glíonn an scéal cibé leis an uachtarán é féin ag socrú scéalta an lé ag bleacha an lé. Ach má sé tá is fearr an chuile den scéal léirú Oirbheart léirú is dócha is tíche. Téann cúntóirí a ggóirde lena chéile sa dorchadas mar ní hicinn siad chunas na lasca ní sodaise úsáid sa teachbán. Tá cuairteoirí ag fámaireacht timpeall an tíomháin ag tríal Morlan go dtí gnéimsíonn siad bealaí amach. Tá scíthán hir an tíomháin dorcha agus folamh ach bháin don ghríosaíthóir Stephen Bannon a chaithfean léitheantaí 6 ag pleanáil ionsaithe eile. Is síimdeam an chéad scéal eile cé nach bhfuil mór an le rá an faoi, agus sin an chaoi ina bhfuil grúpaí gnághine ag teacht chun cín fud na tíre le 6 sús in ionadathe cógála agus chun ceistúnaí a chur orb faoine bolasathe agus faoine bleananaí. Agus úsáidtear mar hampla an grúpa NJ11 for Change. Sin grúpa atá ag díriú a chuid fuinneamh go léir Rodney Frelinghuysen an tionadaí as New Jersey agus mar chomhdháileadh má anadaí féin. Agus is ball mé féin den grúpa sin mar bhhailm
fánach de dagháil leis an grúpa seo go bhuaithí me amach céird a thorlói le Freilinghuisen. Is aisteach rud é má bhreanaíonn tú ar an éanú ceantar déag in New Jersey feice tú cho gerrymanderáilte tá an ceantar agus an chuí inar gearú súsa go mbeadh go bhuaithich poblachtánach an suíocháin. Ar éilíonn go scéal idirnáisiúnta agus an Brexit tá sé chur brú go strus ar Theresa May agus Angela Merkel ar éan is bagart é ar an gáirdeas eachtaire agus dear an tált go mbeadh an bhirt bhaid níos cháirteolaí dá manameach Brexit ar chrocha ó sa gcéan. Tá pragmatachas caolchúiseach ag Theresa May ach an irid le Angela Merkel féin is iníonach í sagart iad bhirt as fréamhachaí cumádacha agus is figúrí móra iad i nán fearúil na polítíochta fiú agus iad an amrá ar nó. Ní léon nóíocht sa scéal sin mar sin lean Inimirce. Tá sin i chiarthóil i mbaile in Ohio darbanna Yellow Springs margheall ar iompar na bólíní go háirithe i le an chine ghoidim. Rair coitianta tá feici agan Somália áras-doch garum ar an talamh tar éis gread agus greasail cearta áil ó na pólíní agus slú fergach breanú ar bhuiile titim amach. Ach níor hit cuasaí amach mar a mbeidh súil leis. Bhí pobl bhaile cho fergach díobh méid a tharla gur brisú ceannar na bólíní as fust. Agus sampla é seo tin chuíonn ar féidir leis a bobal tionchar imirt ar na pólíní. Sport. Ní minic mé ag caint faoi sport ach tharla an Super Bowl a réir agus bhí an bua ag na New England Patriots rud a chur iontas ar gachéine mar bhí Atlanta chun cín ar feadh nó chunaí fan géad den chluiche. Ach sa ceathrú tháinig na Patriots ar ais as neamhní agus in san tréimhse breise, an anbreise fuair siad an ceannas fearr ar Atlanta. Mar sin féin, dá mbeanó ar na tosaí ní éice ach an raibh sin. Tom Brady á steacha ní is agam cá bhór
Brady agus Irin bhaineh ach fuair é agus tháinig siad arás agus í an buach. Scéalaíonn bheag idirnáisiúnta as an líbéir faoi Emmanuel Dongo, rapálaí an cín sa tír sin a dionan a chuid rapála as caithí rothas lá na scéalaí. Agus fearr sé é atá ag fáil an ceannas fearr leithcheall agus in leith trom Meiriceá te gnáam. Tá Marine LePen tar éis tús a chur lena feachtasúcht ránachta ag gluich hacaí thabhairí an phobal a chus agus ag eisiúint wagartha faoi Islam agus Islamachas. Telefís. Níl is agam ceir an trais an níl sé feici agam ach this is os is anam dó agus tá na me gur is stúrthirí rá. Léirethirí tar éis éachtaíon sé sin tá siad tar éis sreachláirichaí a chur sa chéadáid nó geal leis sna listí ráchorta fiú agus é á chréile ag ceann de na mogalraí seachas stáisiún chabla. Tá aibrithe ag chlósan i dtionscail na teicneolaíochta margheall iad a bheith á gcóra sobair ag aibrithe gearréimhseacha atá teachtasteach ar na HANB. Éon rud eile leabhar agam. Tá Merkel sa 3 bliain i California ag chur dlí ar Wells Fargo ag chur leithcheall is dócha ina le as íosacht dhiúltúide margheall í a bheith as Guatemala. Robert Durst, tá creidte go fearsin gur bhhair sé sin a chiad bhean. Ach má sé níl éon fianna se an. So tá Mary McCormack Hughes, drifúr na mrá, tá imethe gan 10 gan 10 ag lorug freagraí i le an méid a hála in 1982. Mílúna sa seo caite fellmharaíú ben in Queens nech a Howard Beach agus sí bughuddar. Ní raibh éine cé waraí, ní raibh mór an fine se an, ach tá tar éis teacht ar a raibh mó ionsaithe aige i gcás na dhéile a bhí an chosúla sin mó ionsaithe seo agus tá siad táthar tar éis sé a gháil. Tá Robert Schenk Kahn, má sé sin páiriocht an ainm sin, tar éis drama scríomh in 1 Building the Wall is ainm dó, agus déir an dramadór gur scríomh sé an drama seo dhearg buile, agus cothach ceart aige, fiúnach ceartar
agus nó drama faoin uachtar an nó faoin é téamaí scrían as an uachtaránacht. Tá díma lucht New York Times na leirhheastóirí faoin tre nuair seo 24 Legacy. Agus é soléir ón tre gur scríomh é mar sort feastal lucht tacaíocht Donald Trump. Ní éadach an tálaíocht ba thubaistí de chuid President Trump an tre seo a scriptáil. Gus déanach nó eile ba fógra telefíse é do Islamofóbia. Rinke, dansa i Brooklyn. Is compont dos dausóirí tá gestin seo as Israel níl an tanam an Batsheva beidir ach is anam mráis sin nach san Israel cibé óhad na haran a scríomh an tíhar last work is anam dó agus in san tíhar seo rihin bhean ar a máil, duine si bug chodar ar a máil ar feadh an drama go léir. Ní léir go bhfuil go raibh an leirmheastóir róásta leis an méid a chonig sé nó si. Deir sé gur saothar práineach é, gur saothar díanaar na céad faoi é, ach nach bhfuil sás a bháin. So sin iad na scéalta móra nuaachta eilíne gnó agus eile don 16 feabhra 2016 agus tá súil agam go mbeidh muid a caint le chéile arís Sarawad. Idir an dálín guím ra dé ormh go léir. Slán.